Ke tao am katekeraoi ae ko kan kanakoa inanon te bwakantaai aei. I a tauraoi ngkanne ni butimwaeko ma kunam are ko tangiria are e mamate nanom iai, ke tao bon am katekeraoi man am tabo ane ko ongora mai iai. Hope Radio ma ngkoe inanon te bwakantaai aei n te aoa ni kakaaki botu are te mamatenano. Ao ibukin ongoram n te tai aio ao ti na kaokia riki nakoia kaain te Craft family, ao e taku kunaia n anganiko n te tai aei. Lend a hand. Ke anga baim ao buoka i rarikim. N tabetai ao ti babakaea te aki nonora te kani buokaki ma ti tatangiria ni kani buokaki irouia aomata. Ngaia are n tai aio manewen te anene ae na anganira te Craft family, e na kauringira riki bwa e bon riai bwa ti na anga baira nakon are e kainnanoa ara ibuobuoki. Too many babies are crying, hungry and in pain. There's too many children dying. This whole thing's insane. Would you join me and make a difference with me? If we'd all pull together, we could ease their needs. Somebody lend a hand. Somebody have a heart. Share of our blessings. te onimakinano. Bwa iai ae kairira kawaiu. Oh, I aki maeka mateu, bwa bon iai imwin te mate bwa bon te tokanikai. I nora te kawai are tuangai, te kawai nakon te mwenga n raoi. I tataro nakoim Tamau ae ko na anganai raou nanou. Te maiu irou, te oota bon ngkoe, te onimaki ae aki nanokokoraki. I bua nako ngai n tangira nanou, I anga maiu nako nanon Bai. Rana motikau mairou mauea, te mate ke tao bon te maiu. Rarana i buku are kaitiakai man aroaro ni kabane. I tataro nakoim Tamau ae ko na anganai raou nanou. Te maiu irou, te oota bon ngkoe, te onimaki ae aki nanokokoraki. I tataro nakoim Tamau ae ko na anganai raou nanou. Te maiu irou, te oota bon ngkoe, te onimaki ae aki nanokokoraki. Te maiu irou, te oota bon ngkoe, te onimaki ae aki nanokokoraki. Te onimaki ae aki nanokokoraki. Ao e koaua te maiu irouna, ao te oota naba bon irouna. Ti ngkana arona bwa iai te onimaki ae aki nanokokoraki iroura, ao ti na kona naba n nora te oota are mairoun Iesu Kristo. Man te kuna anne iroun teuare Doctor Tione, e a karaoira n ara tai ae 9:27 riki te miniti ao e a boraoi te aoa 6. Ao te tai naba are ti na motirawa iai ngkanne ibukin raonakim n te bwakantaai aei. Ma ngaia n anne, ao ti na okiriia moa kaain Kauma, te South Singers, kunaia teuana ae taku taekana bwa 30 Pieces of Silver. Ngkana I taekina aio au kantaninga bwa e a boni mwakuri naba ngkanne n am iango te kantaninga ao te rongorongo are kangai bwa tera ngkoa 30 te maibi n tirewa. E koaua n te 30 ni maibi n tirewa anne ngaia are e tiringaki iai ara Uea Iesu Kristo bwa e kamaneaki ao e kabonakoaki maiuna n te bwai ae te maibi n tirewa, ae ti 30 te taribi n tirewa iroun teuare Iuta Itakariota. Ngaia are ti na ongora n te anene aio, au kantaninga bwa ko na aki manga karaoia nakon raoraom ke tao nakon are i rarikim ni kabonakoa maiuna n te bwai ae akea uaana bwa e kaibane. Oh, what are 30 pieces worth? They bore a cry of "Crucify," and Judas called the money a profit from a kiss. They bore a trial that mocked his name, the remorse and fearful blame that showed up Peter's weakness and Pilate's cowardice. Those bits of silver bore the nails, the cross, the crown that human wear. They bought release for one who killed, the blood untainted might be spilled, the vinegar and gall, they bought it all. Those little coins, they stand for two, the Lord and he who was untrue. Those little bits of silver, they were a princely price. They bought for our repenting thief, this dying gasp for our relief, assurance of a life in paradise. Those bits of silver bore the nails, the cross, the crown that you wear. They bought release for one who killed, the blood untainted might be spilled, the vinegar and gall, they bought it all. Oh, what the 30 pieces worth, the shame, the glory of the earth, and freedom for our soul for all eternity. tell you had forgotten what I was talking about. You were not even bothered with what was bringing me down. I saw grace and forgiveness were accomplished, no doubt, when you could not remember what I was talking about. It amazes me how that old cross could handle sin forever. Just one drop of your blood makes me clean. God's work of grace completed, sin's hold on me defeated. So far removed, the past cannot be seen. I could tell you had forgotten what I was talking about. You were not even bothered with what was bringing me down. I saw grace and forgiveness were accomplished, no doubt, when you could not remember what I was talking about. I saw grace and forgiveness were accomplished, no doubt, when you could not remember what I was talking about. No, you could not remember what I was talking about. Ao bon aei ngkanne naba kaain te Crabb family ma kunaia ane ko a tia n ongora nako iai, ao e a uotira nakon te tai ae 17 riki te miniti ma ngkai ao e a boraoi te aoa 6. Ma ngaia anne ao iai ae ira ni message, e aki rinanon te Facebook Live, ma e message ngkanne rinanon au Messenger, ao e taku taekan ana mamate n nanon tai aei. Taiaoka, I a bubuti te korana mairouia kaain Kauma bwa N na kamaiuai n ongongora nako iai man au tabo ae Mwaitorotoro. Ao e koaua, ara tia ongora aio e tangiria bwa e na anganaki teuana kunaia kaain Kauma. Ao n te tai aio e a tia ni katauraoa ngkanne te kuna teuana mairouia ataein Kauma. Ao ngkai ko aki mwanewea kunam are ko na ongora nako iai, ao I a rinea ngkanne te kuna teuana ae kangai taekana, The Love Lighted Cross, mairouia naba ataein te reirei ae Kauma. Ti a kamaiura n ongora, te kantaninga bwa n te tabo ane ko ongora mai iai ao tao akana i rarikim akana a kakaninganinga naba i rarikim ke tao n ongongora i rarikim n te tai aei. A na maiu naba n ongora n am rinerine are ko a rineia n te tai aio. tibwaia man riki bwa taan tatakaruaea ngkai. Rongorongo ae raoiroi. Te euangkerio ae akea tokina, ni kabuta aonnaba, ni karokoa okin ara tia Amen. Ongongora te euangkerio, ongongora te rongorongo, te kantaninga ibukin te ingabong. Ongongora ana tangira, ongongora manga okira, te kantaninga ibukin te ingabong. Ongongora te euangkerio, ongongora te rongorongo, te kantaninga ibukin te ingabong. Ongongora ana tangira, ongongora manga okira, te kantaninga ibukin te ingabong. Kiribati, Adventist Home, 89 FM. Te mwananga nako karawa, te mwenga moan te kakukurei. E tangira te beba ni bobura, bwa ngaia rokom te mwenga arei. O bon te mwenga ae akea te tang iai, te bang te unun te rawawata. E kaman tataekinaki ao man raoiroi nanom ko tibwari. Te tia bure raira nanom, bwa ane ko na tang te kabanea n tai. Aio am tai n okira Iesu, bwa ti kui tangiran bwain te mawe. O bon te mwenga ae akea te tang iai, te bang te unun te rawawata. E kaman tataekinaki ao man raoiroi nanom ko tibwari. Kabwarai am bure iroun Iesu. E na kabwarai am bure ni bane. Ko a tauraoi man te mwananga, ao ko na riki bwa te tia ririmi. Iesu, e a kaman tataekinaki ao man Ko bon ongora iaon Operator FM 89, ara tai ngkai. Ai 7 a riki te miniti, ao e boraoi te aoa 6. Ma ngaia anne, iai riki ngkanne ara mamatenano uoua aika a na nako moa ngkanne are e kaoti naba i nanon te Messenger n te tai aio. N na butimwaea moa ngkanne ngkai e moan kaoti riki. Ao e taku taekana. Au katekeraoi nakoia te taanga ake a nang tauraoi ni kabaea aia berita nakon reken te ingabong. Te Atua e na boni kakabwaiaia aia reitaki. Ao ko a kakaea naba te kuna ae e na kona ni kanakoraoa. E na nakoraoi ma au katekeraoi aei, please. Ao I a kamaura ngkanne te teinaine ae Nei Denise Cass man te tabo ane e koraonai mai iai ngkana arona bwa ko ongora naba i rarikin am rerio, ao ngkami naba taan ongora, ti a kamauriko n te bwakantaai aei. Riki, ai boni bwanaau ni katekeraoi nakoia te taanga ake a na mareaki nakon te ingabong. A aki atongaki araia ikai, ma au kantaninga bwa kam a ataia bwa antai ake a na mareaki nakon te ingabong iaon korobu ikai. I a reita te bwanaa ni katekeraoi ae moan te bati. Ao ngkanne ngkai ko tuangai bwa N na rinea kunam, iai te kuna are I a tia n rineia, ao teuana te kuna aio e anaaki irouia kaain te Keita Vocal Band. Ao te kuna aio e moan anaaki iroun teuare te tia anene n te country singer naba teuare Randy Travis. Ma I anaia ngkanne n te tai aio bwa e a bia riki naba ngkanne bwa kanga te kauring nakoia te taanga aei. Ngkana arona bwa a karaua n iangoa raoi mwanewen te anene ae N na katanga ibukiia n te tai aei. Kam na bati n tekeraoi nakon te ingabong ae e rangi advance aron te katekeraoi nakoimi. Ma ngaia anne, ao ti na ongora ngkanne n te kuna are I a rineia bwa e na iriana katekeraoakimi. You may think that I'm talking foolish. You've heard that I'm wild and I'm free. You may wonder how I can promise you now, this love that I feel for you always will be. But you're not just time that I'm killing. I'm no longer those guys. As sure as I live, this love that I give is gonna be yours until the day that I die. Oh, baby, I'm gonna love you forever, forever and ever, amen. As long as old men sit and talk about the weather, as long as old women sit and talk about old men. If you wonder how long I'll be faithful, I'll be happy to tell you again. Oh, I'm gonna love you forever and ever, forever and ever, amen. Yeah, yeah. They say time takes its toll on a body, makes the young girl's brown hair turn gray. I like this line. But honey, I don't care. I ain't in love with your hair. And if it all fell out, well, I'd love you anyway. They say time can play tricks on a memory, make people forget things they knew. Well, it's easy to see, yeah, it's happening to me. I've already forgotten every woman but you. Oh, darling, I'm gonna love you forever. Yes, I am. Forever and ever, amen. As long as old men sit and talk about the weather, as long as old women sit and talk about old men. If you wonder how long I'll be faithful, well, just listen to how the song ends. Oh, I'm gonna love you forever and ever, forever. us home, Adam. Amen. Ao anne, 6. Te ae ti na motirawa iai. Ma ngaia anne ao ko na aki raraoma ngkoe ane iai am katekeraoi ane ko a tia naba ni kanakoa. N na kanakoa n te tai aio, ao aio ngkanne teuana, e kaoti man te tabo ae rangi n raroa nako mwina ke bwa e kaoti mai Betio. Ti na kamauriko ngkanne ngkoe te tia katekeraoi n te tai aio, ma e taku taekan am katekeraoi. Mauri mai Betio, taiaoka te kuna are It's Not an Easy Road. Ni katekeraoi Bura aika Boia, ma David Ibiribin, ma Maketa ao NT i aon aia tabo n te ririki ae boou aei, 2026. Ao I a kamauria ngkanne taani katekeraoaki, a rangi n raroa naba mwin katekeraoakiia taani katekeraoaki n te tai aei. Iai akana i aon Biribin, I a katekeraoingkami ao ngkana arona bwa kam a mataku naba i aon Facebook n te YouTube n te tai aei, au kantaninga bwa kam na ongo te katekeraoi ibukimi. Ngaia are tekeraoi Boia ao David i aon Biribin, Tiwari ma Maketa ao NT n ami tabo ane kam mena iai i aon Tarawa n te tai aei. Ao riki te katekeraoi nakoimi inanon te ririki ae boou aio, 2026, I a raonna riki ngkanne ao n turabwiia n te katekeraoi mai ikai nakoimi ni kabane. Kam na bane n tetekeraoi ao I a manga reitia ni katekeraoia naba ngkanne tibumi n ami tabo akana kam mena iai. Tekeraoi riki ao te kuna are ko a tangiria ti na katanga ibukim, au kantaninga te kuna aio e na anga riki teimatoan te marurung ao te kukurei. N kauetakai man te tabo ane ko raonira mai iai ao ti na kamaura n ongora ngkanne ni mamaten nanom ibukin katekeraoaia tibum aikai. It's not an easy road we are traveling to heaven. Oh, many are the thorns on the way. It's not an easy road. Au kantaninga bwa a rauaki nanomi ngkami ae kam a tia n raonira ao n ongora naba n ami katekeraoi. Ma ngaia anne ao ti a roko ngkanne n te tai ae 4 raoi te miniti imwin te aoa 6. Ti a roko n tokin ara aoa ni mamatenano. Te kantaninga bwa ti na manga kaai n reitaki nakon te ingabong ibukin naba te aoa ni mamatenano are e na moa man te aoa 8 nakon te aoa 9. Tekeraoi ni kabane. Au kantaninga bwa tairiki aio e na anganiko riki te motirawa ae moan te rangi ni kakukurei ao te motirawa naba ae kakamaaku ngkai ti namakina mwaiteron te ngaina ni karokoa te bwakantaai aei. Tekeraoi ni kabane, ao I aki moa mwaninga taekaia raoraou ake n te onnaoraki. Tera aron te bwai n aoraki are kam anganaki n te tai aei? Au kantaninga bwa kam kakaonimaki n anai raoi ami bwai n aoraki. Bwa tokina ao e na aki manena te bwai n aoraki ngkana ko kabwakabwaka taina. Ngaia are kam na tekeraoi ni kabane, ao au tataro ibukimi n te tai aei, ti na bane ni kakabwaiaakaki ao ni buokaki naba te maraki tao te kainnano are ko mena i nanona. Ngaira ni kabane ake ti ongora n te tai aei, ti na bane n tekeraoi ao ti a manga bo moa.